Salom Bapa Inang, selamat pagi. Kuria ni Tuhan ija pe maringanan, sihol hanami manisei nasiam haganupan marhite hata ni Tuhan. Halani ai dear ase pasonang hita lobei pikiranta, martonggo hita. Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, pargogoh na so tarimbang, ompungan ni hagoluhan nami. Malas uhur nami Tuhan bani haganupan pasu-pasuMu, boi hanami puho ibagas na jorgit, laho manoruskon horja nami panorang sadari on. Paima itoruskon hanami Tuhan, sihol hanami ipintori Ham, iajari Ham, ipargogoi Ham, marhitehon ni hataMu na sihol sirenungkonon nami, ase ulang simbei hanami bani pardalanan ni goluh on. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham tonggo elek-elek nami on. Amen. Kuria ni Tuhan, buka hita Bibelta, na gabe renunganta, tarsurat bani 2 Korin bindu 3 ayat 4, sonon ikatahon. Sonai do tenger ni uhur nami marhite Kristus bani Naibata. Sahali nari, sonai do tenger ni uhur nami marhite Kristus bani Naibata. Nah, Bapa Inang, naha do gakni tenger ni uhur na isobut bani ambilanta on? Sering sekali terjadi dalam kehidupan kita, lepak bani na martenger ni uhur. Memang benar, bani na mandalani kehidupan on, maningon marlahoan hita, marusaha hita, dan berkeyakinan sukses ma namin aha na ihorjahon hita. Tapi di balik kesuksesan ai, ra do tubuh ibagas uhurta homa, ase terkenal ma hita. Ase gabe memperoleh untung yang besar ma hita. Bahkan ipuji-puji hasoman ma hita. Dan kita rindu memiliki pamor yang begitu besar. Atas kesuksesanta ai, ra do gabe ipuji-puji hita dirinta, dob ni madabuh hita hubani kesombongan. Dan kita telah mencuri kemuliaan Tuhan. Nah, hal on ma na gati menjadi sorotan yang perlu kita introspeksi dalam kehidupan kita, Bapa Inang, bani na mamungkah lahoanta, bani na marusaha hita. Lang marosuh Tuhan mangidah lahoanta, mangidah horjanta, anggo pitah mamikirhon dirinta do hita, anggo demi hajagoanta do ai, anggo demi pamorta do ai, sama sekali Tuhan tidak merestui pekerjaan yang demikian. Tapi maningon dong do tenger ni uhur ibanta, bahwasani sadari on hita boi marhorja, hita boi marlahoan, hita boi mangidangi, bukan karena memang kita memiliki motivasi yang lain, tapi yang timbul di dalam hati kita adalah seperti firman Tuhan na isobut bani ayat satorusni. Ayat 5 ikatahon sonon. Seng mangasup hanami humbani dirinami mamingkiri atap aha pe humbani dirinami. Tapi Naibata do mambaen mangasup hanami. Maka sekali lagi, anggo iamenkon hita do, boi hita marlahoan, boi hita marusaha, boi hita berkarya, adalah karena Tuhan na mambaen hita mangasup. Maka apa yang kita kerjakan hanyalah untuk kemuliaan Tuhan. Jelas do ai. Boi hita jongjong panorang on, marhorja panorang on, boi hita berkarya, memiliki bahat sura-sura. Kenapa? Karena Tuhan masih memberikan kesempatan bagi kita. Nah, kesempatan na iberehkon Tuhan ai hubanta, Bapa, Inang, atap ija pe hita nuan on, harus kita kelola bagaimana supaya horja tanganta ai taridah ma ai bahwa itu adalah surat Kristus. Horja ni Tuhan do ai. Marhite horjanta ai, gabe tarmulia goran ni Tuhan. Ai do tenger ni uhur ni Paulus bani Naibata ibagas na marlahoan ia. mangidangi ia i kuria Korin, bukan untuk dipuji-puji oleh orang lain, bukan supaya dikagumi oleh orang lain, bukan supaya diagungkan oleh orang lain, tapi yang menjadi motivasinya adalah bagaimana supaya Kristus dibesarkan atas pelayanannya. Hata na legan ihatahonni do bahwasani memang horja tanganni ai, ai ma surat ni Kristus. Hataridahan ni horjani ai, ai ma surat ni Kristus na boi ididah kalak secara langsung, na boi ibasa haganupan jolma. Jadi sekali lagi, lewat pelayanan Paulus, gabe marmalas ni uhur halak hubani Tuhan, gabe martarima kasih halak hubani Tuhan. Jadi maningon tubuh do ibagas uhurta homa hita sadari on na marlahoan memiliki sebuah keyakinan, aku bisa berkarya hari ini adalah berkat kekuatan dari Tuhan. Halani Tuhan do mambahen au ase mangasup laho marlahoan sadari on. Marhiteihon ni Tonduy Napansing na iberehon hubanta laho mangajari hita, sehingga memang aha pe na gabe lahoanta ai maningon iamenkon hita do, bukan hanya untuk memberikan untung bagi kita, tapi lebih daripada itu, ini adalah pelayananku kepada Tuhan. Maka harus bekerja dengan tulus. Maka harus bekerja dengan semangat. Kenapa? Ini adalah persembahanku kepada Tuhan. Pekerjaan ini adalah surat Tuhan yang harus kuberitakan, yang harus kukerjakan, sehingga orang lain melihat, sehingga orang lain bersyukur kepada Tuhan atas kehadiranku, atas pekerjaanku hari ini. Bapa, Inang, haganupan kuria ni Tuhan, bani na mangimani na sisonon on, bani haporsayaon na sisonon on, iamenkon hita do, haganupan ai tarhorjahon hita do marhiteihon ni Naibata na mampargogohi hita. Ai do na gabe keyakinan ni Paulus, na gabe renunganta panorang on. Sonai do tenger ni uhurnami marhitei Kristus bani Naibata. Allah akan memampukan dia mengerjakan segala pekerjaannya, memampukan Paulus dalam menjalani semua pelayanannya. Karena apa? Karena Allah yang memampukan. Maka hita pe panorang sadari on, apapun yang mau kita kerjakan, apapun yang sudah kita konsep dalam pikiran kita, kita imani itu adalah pelayanan kita kepada Tuhan. Ase margogoh ma hita, Bapa Inang, na laho mangkorjahon ai, adong ma semangat baru na menggebu-gebu ibagas uhurta, dan tidak ada kekecewaan ketika belum seperti yang kita harapkan yang menjadi hasil daripada pekerjaan kita itu. Kenapa? Karena berbicara tentang hasil, itu hanyalah Tuhan yang menjadi penentu. Tapi yang jelas, domma ihorjahon hita. On ma na gabe keyakinanta. On ma na maningon ihaporsaya hita marhiteihon ni Kristus, ipaasupkon Naibata, ipasanggupkon Tuhan do hita mangkorjahon haganupan ai. Janah lang adong pandolean bani pardalanan ni goluhta on ibagas na marlahoan hita. Halani aha? Ini adalah murni tentang pekerjaan Tuhan dalam profesiku. Bapa Inang, halani ai hanami sihol mangkatahon, pastihon hita ma horjanta ai, ai ma na maningon pamalaskon uhur ni Tuhan. Horjanta ai maningon mambahen halak na legan pe gabe terberkati, gabe boi sidea marmalas ni uhur, sehingga tongon ma Tuhan yang memampukan. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih Bamu Tuhan, bani hataMu na mangajari hanami panorang on, bahwasani segala sesuatu harus kami yakini di dalam Yesus. Tarhorjahon hanami do haganupan ai. Iamenkon hanami horjanami panorang sadari on, bukan hanya sebatas rutinitas, tapi lebih daripada itu, ini adalah surat Kristus yang hidup. Na boi ididah halak, na boi ibasa halak, sehingga marhiteihon ni horjanami, buei halak na mananda Ham, na martarima kasih hu Bamu. Tarima kasih Bamu Tuhan, bani sisa ni goluhnami, aktivitasnami sadari on, lahoannami, ondos hu tanganMu ma haganupan in. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on. Amen.